Hili, Nchan Tirkhulli Tangchingnaobing rehearsal leire. Yarnaonu pung 4 da haophok, inlam pung 4 da haophok, kha 6 phaoro. Apamnu community hall chili sāzakung kho. Hurei rāshinun thorli, hurei lānu. Tu rehearsal hili rātang ishallo. Ai Nchan Tirkhulli tangzuknei chingnaobing chinu. Khani thang hi rehearsal leijunei jikui hi. Phaningun kasaknei. Thāda, Reverend nu, miu Taobam, Meikhipi hui nu, Taobam naowangku pasot se. Hili kailei naobing nu ngā hili ningkai action sāmi mo. Chap chap sāsei hen naya sanlen se. Tui hi kachangkhatva, tuipam hi, preinuinaobingli sāngasakni hi japhāmeire, action bang ya. Hirainu sengmei ma, rainu sengmei no. Rai chala kani. Sengmei diri ka nat sengmei dao hong. Maram dao do sākanu pakmei chi ma na thang dao do sākanu pakmei chi no. Asā tai kamei. Ai joda. Hi tuipam hi Bible wui eina maningnei kha hi linglāk kahai. Khalinga tuiwui eina khuishoknei. Ningsanglāk eina nganāmilu, matailāk eina preinuinaobing. Hi kharing kharakli rāshokpailāke. Makathei masākapainei. Chiwuivang eina hithāda pāshokmilāk haoka ja, hithāda yarui kazipser leilaga hāngmihaoke da kaji kasānei. Ningsanglāk eina nganāmilu, laga matuimipanala, speaker nala mathālāk eina nganākhuilaga khalui zākashap eina tangda meikhairanu. Thuinam kapi kasang, action sāhaonu. Thuinam kapi kasang phangā. Tuizā 15 eina thuilaga 21. Tuipamna preinuinaobingli hāngkhamathin. Kala nathumna mik mayangla, kasur chitharan, surthat kahai kachungkha leikapa. Chiwuivang eina ina nathumli kahāng hina. Makali khawor saikora moksā maningmana. Kala ahā shoklaga khangatha saikora kulom maningmana. Langmeida hingpit eina lap lap khangatha saikora mahut maningmana. Ningasarlu he preinuinao. Thuinam kapi kasang phangā. Tuizā 15 eina thuilaga 21. Kachungkhanu phap tāhaira kune chu khao aya do chi. Kachungkhanu phap tāhaira kune chu khao ai. Khuthālu jiko, ato pātāhai ku chi, angku khanu angku leishilu. Jikung khao. Raiga, wat katong hili, khayao samphangra. Chido, Reverend Kanini ruku amaksanlu hāngmi. Arui chi kahāng chi mashunglāke, tuinam 15. Verse 21. Ana preinuinao eina khararchān thānei kha, mikumo hi kachi kharing langva phalung chida phalung. Imakna hāngda khalei chi, mashunglāk kahai tuilāke. Tuizā 15wui akhum akhali thāda hānge. Rālu, mathāda ngachekkhuisa, leishida ot sārumsa, khanaoli kharar Kaphula ngathānra da hānga. Chi, kachikathāna Reverend Kapikasang akhawui tuichā khanili yangmilu. Ngarāchak ngahā hāngna kapisanghaida lei. Then, Constable Wungchipamna laa kaji. Milu jo. Oh. Thing chi Proho maningmana. Awon chi Jishu maningmana. Kha amahā kathāna. Khalatlui, Khalatlui Reverend 269. Oh. Reverend Kananai kaiya SDPO yuileina kaji hiwaka. Ara, na hi zingkumma Reverend samphanghaora. Chieina nawui hāngkhui khangai yaruili michālu cho. Ringphālāka, hikathā atam khamiwui vang. Shikili makhai chungmei. Makhaili lulpa kachungmei milaga. Khangatei, chimang rula iwui Reverend kakhavai tingsit. Ai, chilāka. Chithāhaira chi, chithāhaira kho. Khiwuivang Reverend mamiki dali. Ningshilāka. Oh, phālāk, phālāka de. Ai, ai da.